Hello, ka nampi te ho. Tuni kho hin video khat na sem kit u na. Tuni video sem ding cha le. Pa dam mo thini. Video sem ding cha na. Ka sei le, ka jinu birthday hi date 17 ta. Date 17 November hin, jong le video kahin upload phat hon hi, ahung sot thim tan na. Ajeh chu keini chu ka sei le Kangpokpi langa Leimakhong la um kha hon jeh chu, aphat chet in na. Aphat chet in, kahung lhun, aphat chet na chu kahung lhun hon hin na Monday na date 17 na kahung hon hin. Jong le, kigotna bang hi tapon sung le pai, alhahsam jeh chu, apen in kasem them pon na. Jeh tuni kho hi, ka jinu birthday toh koma, ani kho hi hi jong le, mukbang na, nei kham kham a, thil thupi tah hung hilou ding jong nei kham kham a kahin bol hon ding chu ka la ding, aban teng, me ding ho hen lang, ti ho na. Ti chu, video kahin sem hon ding hi na. Hi lou. Jeh chun, tuni kiman cha ne, vlog na. Che chun. Na ve vin lang. Na, na. Pai ka hong ka che pan ta ve na. Sei banga chu. Mi banga inga. Cake ho na. Ti lou le. Hong kit ngo. Asang sang a na kin mang thei lou di hin. Jong le a birthday gel doh jing na chu. Ningkum a ma chu ana kibol, ningkum a chu bol na. Bol po. Kheu in e o. Kheu in e. Na birthday na kheu in e. Mama. 2023 hi na. 2023 a chu, 2023 hi bata ma chu, kheu in e kan sem hon ma a chu na. Le, akum kit na chu ka mang thei pon. Tukum a hi suhsa kimang kit lou din. Dam a le, phat khat te chu kimang tho nan tin. Ni khat ni lunggel a chu, cha ji le cha ni ta da birthday chu hiti gel khom nang ti kit mai thei hin. Hi chu, ama hi birthday lam pa hi, akhohsah in. Kiche pa next year kei birthday khat ve ta kimang kha nai pon na, jong le kei khoh kasa pon ka jinu birthday thupi sah jeh chu. Ama thupi sah in ga thupi pi sah lou ding chu na, ga gel khoh pi lou ding chu ka nop lou jeh chu. Ken jong sum hon thi tia ka hol na. Chu, ipi chu, asang sang chu lut dih pon tin. Jong le, neh thei na, khat ni ham ga neh ding. Ti ho chu hin, tua kan kai neh ham lou ding, chong chu video chom a kahin sem kit ding hi. Ai pi ta thu kong sei sao khim kit tan, ti man chan he. Ban ban a, na ve pe dan ta kong kipat doh hitai. Ni tha lang hitai na. Tua e kong che doh hitai. Ka nao khu khu. Gani. Pha sa ya ni lo bi chu, ama nang si ke ne na la. Ke na kong ta ve. Auto parking. Chun, Tuibong ka lhung an tan. Ka jinu hin, ka chapa di songkol ka de ti na. Aman som ho. Nai no. Aman som ho ve ti ti. Ti ho chu 1000 man be he ve ta. Akibang ham. Yau. Aman chu, ama hin, van ve di te ke ka dip ka kidop. Bai, piti bok nan tan, von hi. Ve thei a le kahin ve nan ding, la thei a le kahin la, la, aman hung taman hung la hon lou, hung la hon lou ding, aban hung ve nan ding a. La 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 la. Hung ve ta ni kan sing a. Pai me di kahin vet pa kin hon di tan. La ka nu ko mai. Aja songkol chu ka vet hon hi le, aman tam behseh in. Kei ka jam doh so a, ka jinu ka kai doh so. Man tam val na. Ya chu ka vet hon ka lou ta hi ti le me di. La ti ken lang kin hon di ta. Na. Dei di lo. Tua me di kahin la ding, kahin la chan ding, kong che pe pan tai na. Ai cha. Nang khop tam, kanya khop tam ba. Okay, pi le chi kong la chan teng ban khong chi kan deu. Ngailut nei ten ko nun ni hap tu nung ve sa kit e ka ve. Changlang jung to, maroi to, chuna do, chuna do nam kopi kan pe ya. Kopi chu. Okay. Thum i hap ani as, ana jo nu vo, ana jo nu vo. Aphan aphan he. La hi, na het nang diu hin la hi na. Tuibong i khat na ko nai na. Jangpen a nung lut nu va hi ai le, la hi nge. Okay, nung jo nu lang. Ana kila un. Na la la val no, nung hap diu he, khat ve ya val na hap lou diu na. Na chi, na chi val nen hap diu he. Ai, ti chu he. Okay. Kipa um e. Kipa um e o. Ana chiu na, na kicho vo lai. Chate. Tua hi mukbang dinga thil kahin lah kit tan. Kibang lai te na. Akibang lou lah te na. Achu. Nang neh de. Ting nang toh kilom don mai neh de ti vai. Avom hi kei neh ding hin. Hi yellow na. Tha kibang hi. Yellow hi ka jinu neh de. Tha, tha hi o. Tha poi ti. Kani na kahin bol han de. Nana vet di long no. Hoi lai. Chu hitan. Chiang long na. Ijat man tam le? Tua hi, nuin in subscribe pi ding ahi. Mai na thil kala lai hi a chu subscriber khat kahung kimu ta. Kibol bol re ta, subscribe kibol bol ta nang la sei lou chu. Chitai liang lut ta chu. Nei a gop pi chu sei lou bia se. Ka sei kit te. Nei a gop bia sei kit te. Nang na kimu chu se. Chi kei ni a. Ti vai na. Nang ong i jao ve ta, la mang khe ta pon na, ka hung hon masa ko nga video ka la ho chu na. Kei a o. Kei a chu na. Lam nei neng ki. Lam nei neng dong. Na ni ham no. Neng lo. Ka chi pa ne kipa ma. Na la ta. Na bol ta, na bol ta. Ka bol ta chu. Hoi ta ong ka mi, ka kha chu. Tua hi, in lang ka kile pen tan, Monglenphai ka phan tan na. Tua hi ka chapa damlou jeh a chu, damdoi ding ka ga la pa hon ding. Tua hi a im in na. Khu khu yang, khu khu yang hin na. Khu khu yang hin jeh a chu, lou ka ga la pi hon ding he, tua hi Monglenphai a. Jalan chu kahin ha kap ta pen na. Chu ka chapa ma ha ahung pu jeh a chu ka kidong ta jeh a chu nang kana mat del phat ta ve. Na khom e. Ya. Na khom e. Mit hung sat kit ve ta. Na khom em. O neo. Na khom em. Sei tho ta, henge ta. Tua hin, chile in lang kile pian ta na. Okay, tuni. Lana. Tuni video sim chu, hitan chu nahi sa tau tin. Sema chu video hi thupi behseh jeng pon na. Mukbang jo hung thupi jo ding in. Tuni ka thil a on chu ale mukbang dinga, ka jinu birthday a dinga chu, spicy mi toh. Tua hi atui ka lhon na po, atui jong kahin la hon ding hin na, le tho pan lang au. Atui jong ka la hon ding, aban teng. Chakeng na. Chakeng khong la hon in, ijat chu kiti mukbang nasatah kahin bol hon de he. Kai ke nyong, che. Lang kile suan tai na. Video hi abula kona chai chang gei pa chunga kipa thu kahin sei in. Next video mukbang na te ni kimuto kit tai na bonchauvin. Bye bye.